Tunia hi Nurse Kholin toh Doctor Niang akichen kum hon kum 15 nikho cake cutting kanei diu ahitai. Pan hon tol le. Hung kipan tauva le. Ipi la isah diu ham? Houbung gate number la. Houbung gate number la. Ama le? Okay, okay. All right. Khai le. Nabon uvin na. Kum 15. Nabon uvin happy anniversary ti vo. Happy anniversary. Akichu hon e. Napa u chu kat sa tang nang ipi na kikum am? Am sangin. Chemcha chun alei atpi tang o. Tun hung kikiss hon ta Siu. Siu Kholin. Khatvei kiss o. Abing be. Nia. Na bing be kiss ta. Kahung vo di. Hey. Mo se, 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 Kholin. Khatvei kiss kati chu. Abing so bo. Khatvei bo. Tun ba man kitol tau. Achapa ta pen amin, Siu amin hen alai mo. Lungomang. Oh. Khatvei ji tang bo. Ke na ju chan man man be num lo ham. Hanu. Khatvei tau. Abana. Abana, abana. Sanching. Them, them, ana ne sa de bo to ba. Them, neocha cha nesa ten jole, ne kine ve tong. Hoilai na khoi ham a? Aban, roll number 4. Neocha cha nesa kum tong. Ama minu chu la, abol le ken chu la. Aban chi tau, kitol tau, kitol tau. Ezekiel ham min. Nani acha cha na pa khat ve beng ta. Luntinsat. Jilkhulun Luntinsat. Na. Aban koi. Kol langa na cha hon chu la um lo. Ha, Siu. Siu. Kol langa Burmese ho na chate chu um lo ham. Oh. Numei, numei khat chu um lo. Amin pi um a chu. Na pau thu thu ngai o, Siu Khulin. Na kibeng te. Tua hi. Niang Hoi. Atunu. Niang Don Hoi na. Niang Nun Hoi. Alim hia le. Lim salo. Tin Boi Chong. Chita Boi Chong. Na minu kihe talou chu, ban chi chi tau. Thip to mi kicha nai lou a. Happy kum tau. Khat beng mo, mipi te ho. Happy 15th anniversary. Seikhulin Lhungdim and Nianiang Guite Lhungdim. Guite Lhungdim. You also, shut up.